wathi uzele ihambeka kuhlela wayilungisela ukuthula mampela ukuthi masakhela ingonga masakhela inqaba sungisuzi la kuhlela uzele into lazifika ukuchaba ningabona futhi ukuthula mampela bona abantwana manje nguyise la izulu izolisa imfazwe for 10 years ngokucelile kuthini ngexesha lokuphatha kwakhe. Hallelujah. Amen. Kwasizisa uThixo ilizwe akwabikho nothuko olithethwayo abantu bathetha into enye noThixo bathetha ngendlela awakabathetha ngayo uSamuel wakubani ukusondela kuThixo bashiyela abathixo. Hallelujah. Amen. Bashiyela uThixo bahlanga uzawusiza. Wenkosi. Uthi sincede. Uthi sincede. Namhle ngokusebenza nawe. Uyacela. Ngoba uyazi ukuthi uyacela. Hallelujah. Amen. Akakhathamisi. Ndidina ngezakhe xa i-opponent ifika seyiqhobele wedwa ngoba akafika bahashe aseyiphutha phakathi kulaa. Hallelujah. Amen. Oyinto amadoda ngoba singathatha kakhulu kodwa ufayisana notshaba kona kukho lula. Hallelujah. Amen. Wathakubona ubaba abantu basengxakini wakhala wabajonga kumisani libona usuku lukaThixo akusenzela lani wabonayo aliphindi kwabo nasuka li-20 kwaka uyawuvandwe ukuthula mampela. Amen. wema ngentombi yomleni wasa waqiniseka phambi koThixo kanti ngomzekelo uzawukwaziwa ukuthula mampela. Iqala kancinci into kodwa ekugqibeleni kuthiwa sasingayintombi zaphumaka ukuthula mampela. Abahlongozeli zange bayazi uba ekugqibeleni uzawubuyisa ophila umthetho ongalandelanga uThixo kaDanyeli makathule mampela. Hallelujah. Amen. Njengoba kwakuzwa kwathi ukunyana nabantu namfana nzima esafabilize lamaFilistiya akasangawenza umyolelo indoda enkulu ngoba yayinokuzigasa izazi kuthiwa mayikweleshongazakhe itshabalele isicabo nebhoka intabelane yakhe wakhala wabona sisitshekisiweyo wasikhuphela emacaleni ngoba siyazamkela ii-bribers okuthula phela. Amen. Wakhuphela eceleni wabuza uThixo ubuya kwenzani nakwelizwe ukuthula kwena. Amen. Nasi size sikungaquba ke lo lento ngotshaba lakho unikwe nesilele mhana yathina ngemini yathina ngemini asebenze isitala lebhokwe athi kuhlamba idini nathi uzawuqunga kungumzi namhlanje yaquba umzi othembele uThixo onenjonga njenge-Jerusalem. Hallelujah. Amen. Noma sekumnyama emhlabeni sizawuhamba indlela uThixo okuthula yawafunele namle zokusebenza ngawo zininzi izindlu zezokozo uThixo asikhumbuleyo ngeyodwa bakhona amadoda asezibalumilo nalapho kwakhethwa ngoba ekugqibeleni sebe isinqumo sokuba ayingakhonzanga wacukuda uThixo akashebheli uzwakhe ngozilihle ukuthula mampela. Amen. Belizwe another lungelo isuke kubili ukuthula phela. Into nanyathela ezinyawo zomprofiti wanda sisindlela ngoba into nayishunama yayilunga ukuthula phela.
Oh,
Amen. Ishalile ngathini. Utaba kwashaya phansi kwathini ngikuye. Amen. Kwashelwa ngani. Yengathi bakaneni khona la. Amen. Ngokhulwe ngokwasenyameni. Dinama boy ngokwasenyameni. Kodwa umoya usenekule. Amen. Nokholo mina balam akakhulu. Amen. Ukuthula amabese. Amen. Satabeko ofana na. Amen. Izobalekela kwendawo yakathalekela umama. Amen. Ebalekisela utata wamba makasinde kuphela. Kanti mina kumisa bayina bayamyeka kasifumana ukuthula amabese. Amen. Something you don't have. You can go through your time. I am taking you. The coming of Santayo, the bank, send of about you by time. I will bow when you go to the best. The coming is not about me. As Santayo, that is to feel. So, what is it you must go? So they even on Canada, you can go back the Wednesday. But what could you learn about Wednesday? God about Nando, Mogayo, but what can you say was Canada? Apa dipakai kumta? Hukumkani seperti sini nggak baik dengan hukum berbantu. Baik itu saya kekabus. Sila berkama di hukumka. Bos pun hukumkani usonge selele. Ufapa na sebutipoen. Ingebe hukumkani beliteko. Efuneka okokuba isimo sithini uthoma wohlwaye ukumkani bona okungayani lesininzi okuyana nabisimo sakho sishona ba kungenziwa ngohlobo nakuwe ukuthula amabese. Amen. Sizabenda usaza kukumkani awamiswayo nguThixo. uThixo wakwavela kuma-Israyeli ngemihlamandula athi baya kuSamuel ukaThixo. Athi Samuel sithathele kuThixo wethu. Akathi kuThixo wakhe. Uthi kuThixo wethu. Banesiza zokuba bakwazi ukuthetha noThixo. Ngoba imikha nemilo yabo ibenza bangakwazi ukuthetha noThixo. Ongazuzizwa ke ngempela umntwana. Umntwana eqinile bazalini. Uthi ndiyamoyika ndiyamoyika umama. Afuna umthetheli. Uba kanayo umthetheli umapha ngaphandle amanye esikhohlelisa ufuna kuzodokotwa ngena ukuthula amabese. Lekumkani kumkani noThixo. Yayibona uThixo umthetho womhlaba. Ibambe nemimiselo nemiyalelo kaThixo. Sibonile mosibukesimlandeli. Esisamlandelayo ngokomoya. Ukuthula amabese. Amen. Akufamba ngohlwayo ekohlwayo. Efamba makakuthethele kuThixo ngogonile yeke kuthethela kubani kuThixo. Benelinto zilile. Uthi yalali indoda mfandi yakhona. Yalali indoda. Bakhangelwa phakathi kwamadoda namankazana. Abangubani ngokwaze bapendawo. Wathi ukuthi kwemasi umuntu nethelo. Kanti khona indoda zenyulele yona phakathi kwamadoda. Hayi, le uThomas. Le uthe. Kumfika Yesu. Athe sisele indawo. Dawusigqibezela kanti thela phela. Wabuya uThixo ngorasa. Kanti kubamadoda amadagwa nabazimisele wona kodwa bakwakaThixo. Kubamadoda abanawasele babo. Yeah. Kanti ngaba abayenza incane wesizwe. Lama uyafana. Amadoda
uba wena ukulahla uthixo wakho uzokuthonela lilapho sukuvusa ucula ingoma ethi njengegwaqe elidwadulayo ithetha ngelizwi lanamhlanje kuthanda inkundla kathixo yangena njengena esihlalweni sayo bafumaniseka into yoba hayi mani kukho amadoda amengezinto ngezezawo kukho amadoda afuna isikhundla ufuna amadoda afuna amadoda asebenza bangokuvowa wamazwi awafuna bakuvilisa ukathixo abafuna bakusetyenzwe umsebenzi kathixo bafuna yeyabo intsebenzo umbona into ophakamileyo umbona into ofumane khama afubilo beyifume ngaye yathi sibeyiyo ibeyifume bowakhulona yathi sibe yenzekile yenqaba yenziwe nguye abo bantu banjalo bakwa-ashera ngoku ifamili yangihamba yayenza into ziyakwazi ukwenzeka kanti ufuna uthixo ukwahlula kwabalungileyo kwababi yole nto incwadi yethu phaa xa sityala mzimba athi zimele uba zibe khona ukuze bazobonakala bahlilidekileyo bathini amen yole nto ivake ngoku kanti abanye sisithi ngabathethele abanye ngabameli abanye ngabakuselele ngabakhonjalo bafuneka basosiwe uthi umntu kathixo zofuneka uma kathixo masisusene ezingcango sakhe iingcango eziliqiliba ikhona ukuthi umntu ungumnethu ungumfelisi ukumbona umntu umbuze kumntu ngobezolibamba uba wena njani ndingcobela nomntu kanti ndithetha ngomntu ofunana nam ukhona umntu uthi iingcango kanti uyingozi uvalela into sikathixo uthi umva kathixo masifunze senze amaqambo amatsha kuthanda nto kulubintshabo sidlale ngathi kuthanda isithi sifuna uba kwenzeka ungenzeki kuthanda isithi sicinga ophoshile ngathi sicinga okubi izikiswa yintoni le nqanawe zingena njani ezintaba nasizidilize inyanga sifake inyanga ezintsha umlule kuthethwa ngayo ukuthula amapesaamen ukube esingenzekiyo ngoba aba bantu nibantu kade nifuna ukwenza nje abanye abafuna ukwenzeke balapha phakathi kwethu ndim nawe ungaqhubekeki nje ndim nawe le nto sofuneka zithweni zisusiwe similisele into yentsha ndazi ke noba kumveni umculi athi lawula umqolo kotata lawula nkosi ngoba kosa ngawe kukonwaba ngesiphithiphithi zethu kukho into ezonakala ngenxa yoba omnye engafuni yakhe ebona ngelakhe iliso ziba khona into ezonakala athe wephiwa amandla nengqondo kanti isebenzisele entweni ezidala akuthi ulikristu kanti ulikristu ulisebenzisela kwinto ezindala atingumama wakhe ayakumeza amazwi ekathetha ngento endala uthola amapesa ithi ke kwakule nto masakheni masinise izinto ngokutsha ezingezizo nawe induxa inentanga uyedilisa ngela kwabo ngiya kuqala bamba umuntu ususu yabona umuntu angabona ngenza umuntu sasela la ukuthi umuntu ongela khama kofuna kwakho khona into esinjalo khona into esinaba udestroy waphelewe ukwamakhoba aphelelwe likhesa elili ixesha lakhe yole nto angazukwazi ukwenza kakuhle liphelile ixesha lakhe yaye uthixo xa ufuna ukususa into wenza isiphithiphithi kanti ufuna ukwahlula bathathe Gideon basephi emlanjeni bathathe Gideon uthixo azozonwabile wawasela amanzi balala ngezisu athi amadoda akhona
asemkhosini ubomi bethu buxhomekeke basoyisentoni lo mkhosi kuthi ahamnceda abantu bomkhosi bayazazi uba litigcina kweliphini icala uthabo Yehova Thixo wasezulwini sibongile Nkosi.
noma ubusuku ichito inkonzo yethu kwanzana Jesu somanani masiwe ebumweni nakhona Sathane silapha namhlanje sicela lo moya wethu sizocela zonhliziyo thina zokudala sizocela lo moya ophathisa wami abazinoko singabadinisi singabadinisa emhlabathini Robo tube ngabakhaya abakha Sisabona namhlanje hasibona masiyazi sosunhamba amarolo ukuthi uqobo Siyacela
Kuteo yote. Okusiana kw'ekiro. Hausiana kazi kulo. Rudi tuwapirama. Ibada wa kulema. Naanza na mambo mbili. Nibana besu kwa utii. Sasa tunajana Ndoko patako na wewe haya. hakutetwa wapi Haukuwa ngapi pia. aido siku. Hai mtamu. Kutokale alala Kumoni dahari. waswajerwa. Ebitabeni ojabe. Apata la kuisema vitu kwa tapo. Akamorana kwa Abonalo. aizopea bali. Aina upela mbona zi. Kodwa Simba. uthixo akabonakala kubo Ima soka bona. Ama-Israyeli iminyaka Israeli. Ilimo. kwanyanzelekwa Patameo. uazariya unenekajeja Adari ya murade ya muri. washumayela kwasa Adela waasa. wekwasa Auka asa. uba uthixo uyakukela Mungu wawamkukela aya. kuba wabanayeke kuba Abanye amani amtumti. uthixo ukhola ngomntu Mujimu onamakhele kuye Ugai adabesiwe. kuze anamathele kuze alive Akamela ukwenzula haya. kuba waye emfazweni I am free. kugoba kwakulixesha laloo nto Ile mina I am free. uthixo uhamba ngolo umyalelo uba ngaba abantu bamlahlile Abantu bamulahlile. ubabenzisa nesinye isizwe Bahotisa esingengabo bataleli. babonakale ke ngoku abantu benxunguphele Oslei. ukuze baliphi ilizwi lakhe baqonda nobamkukela Aye kubo. bakamkukela abantu kwilizwe laseninipha Aye fatinga nini. abazile kuba bazila neenkomo zawasela ma Ile bomba zoka na babonakala ngoku amamele Amame. bangamamele uthixo Amamele mti. unesiyezi zinkomo Ukubona ni. uyabona abantu babonile Babona babu. wabuya wema Abuya ushondisizi zabantu ba abona mashukuru. uthixo uyaqhubeka Udimu kwa ngabantu bakhe kama kubaya. andizoti abantu ukathixo umbala wakunjani Angeke wali haya kutwa. azokuzenzela ingoma eqinileyo Ile ngome ya hai. Sina usani. ubomi umnyama Udimu abafani nathi athani lebu. wena uyakwazi ngokuthi uqabele Wena uziba nomazi bakunxele impahla uziba ateri hata sewa. yabona uthixo ufikele Udima ufike. soze umazi xa uqabele Kwa kwa mtu atabiri. Kwa ateri. akumboni nathi Haumgoni ani. bakukela ukuyanyela Haya tani. bakukela Haya. wahonexesha lomngena Angalia kwa endlini yakhe esesingejonge ejerusalema umbhale ngelo xesha kukho amadoda nawo emkhathweni ukole ngosimamela babe ngabaphathi bebathathu abanye abacelwana bakhona abantu abangakulungelo lokuxela kodwa bahambe nalo ukole ngosimamela bangaxelwa ukole ngosimamela nangexesha amadoda seleswelekile uyesu ikhona le ndoda ehamba ngokliyo ayixelwanga uthi xa ngaqali yonke into akathi isuhamba nalo hayi akathi isuhamba nayo usenongayixeli igama lakho yona ndathi uPetro xa ithetha athi mna ndibuyele entlazini abanye aba babhekele entlazini akhange baxeleka mababheke nopetro into abangeba athethe le nto unento aziqondayo uba azidibanisi ngoku kodwa ngenxa yokuba uba upetro ngele nyanga uthi kuyakuzoba nokuba ukugqobele ntoni na iyakwazi ukubumbela ububi kanti unecebo ngawo icebo kathixo linjalo bantu bam kodwa
wakho imbalelwano sifumeneyo ekufanele beyifumene bahambe beyithetha sinencwadi ezinemiphanga ezilapha ndisemqala ngazo sinomphanga osuka apha emkwini location ukufundeka kwahlobo abandeni apostoli silikhaya laseKumakala ecacade lelifrele sinazisa ngokushishiywa kwethu ngumama wakwayilanga kunjalo Chilanga nomama ubelefane labake abewethoba ukukena nomcimbi ke kuthekho namaye pha umsebenzi ke lowo ngewethoba kule nyanga sikuni Quindi per conseguenza, come guarda il apostolo sul capo sabato a mamma, non uso, non avanti. Perché si spera, qua, uso il chiudo la vita da mamma, con traversette un po'. Guarda con questo. Il tempo che è automa. Sila mali nasi kumena. Sibile semua nampak suka ego boys. Mama ansa. Ndene pani fundaka. Na ile kwa mtawe toba. Ukogas. Na kankare kwa nenda hapa. Inga kumbi kulo ni pakati. Jadi main aku bangun kasih orang sendiri. Adekan kali wajib banyak ofis. Kalau apa sih ini sifat besar sekolah yang mana? Asin kiri. Usama berkata di kantor di sini sendiri apa? आज भी गुनाह का सिखाता है उन जगह में नालों से ज़्यादा कई दूसरे ने दिखते आवाज़ हुई सुमाना इतने बात करने लगे किसी साथ के जिन्हें से लेने से को आन ये लोग दिखाने के बाद आवाज़ बहुत सुन कर लगा तो खुशी बच्चे थे ना बात पे बहुत पाया कि तो कहीं साव कहीं चीनी ना Well, but if you say about Mumbai secondary one, our family in the pandemic. Mumbai one documents again. This my house, you are passing in place in the Havana. So the town is all about the Paris. I won't have a full night again. So you call about I took money again. That's the one arrangement you want the TV, the 40 10 I took money. Now, no one said. Oktober, naik ke mana itu? Jadi kau, tadi kau saya nak masalahnya, ekor itu. Jadi kau nak kasih. Secara ini kau ada masalah. Bangsa kita ni kalian dunia, ini sekarang lawan makan ofisi. Banyak itu program yang tahu di sini. Siapa yang dia kalian yang bisa hubungan ayu namanya. Kau bakal lihat ada kau. Next to say, Galen in finally program record. You can come and say, Galen put on our bus, and you will have to cut in here with Carabesa, Select Canada and the new park. You don't many Mr. Senhora uma curso, sete, o nome seria Bamate, 8 and 9, August, e a gente viu isso. Em Bama, cuidado da uma curso com, yes, 8 and 9. Em Bapa, já vai pela frente, em Bapa, 2024.
sinenkonzo yomkhuleko wa-elda wesithathu uStirman nami ngifike khona lapha senza khona ishitilayo 2024 umkhuleko kwathatha uStirman 81 yona lenyanga sidlule apha kwinto sanyanga sijongene nayo isiyakuyo nomhlaba yabemkhaya sithandathu kwikhalenda sisinazo sinesicelo kodwa sinentambo sisinayo apha endingazukwe ndingena kuyo kodwa ke ikhokelelekile kwisicelo esithi kwi-executive committee okanye amalungu committee isicelo sekomiti esiye sale sinyuliwe ngokusesikweni ngenkomkakho ebhasisiweyo kuyafuneka bebe lapha ngentsimbi yethoba lamalungu matsha angeniswe kwikomiti eselungiselelweni lemisebenzi yecawa ukuze bazoqinisana nendlela yeprogram zenkonzo kusukela ngoku bebengenile kubheka phambili kuba mina imikhiba efuneka uhlanganisele nabo ngayo igqithe apho loo nto iyakwenziwa ngomhla wesithandathu kwintwasanyanga esiya kuyo 6 Septemba ngentsimbi yethoba ngemthandazo ethoba sisela amanzi esikhulele loo ntanga sifitshane sinesicelo ke apha endisike ngasiphakamisa nesidumo esithi sicela ke kulo nyaka yonyakela eKapa sitheke sabe sidibene nabakhulu benkonzo bathathu bakhe le nto masiyiphumelelise iphumelele oluhambo loletheni kakhulu kuba yiyo efuneke iyonyathela phaa ngezizathu ke esike sasizikhononona asithi abafundi aba abangehayi kodwa isizathu soba masikhawuleze sikhawuleze ukukhalisa lehamba kube kufuneke bekho amalungiselelo ehamba leyo ngokuqala lubhaliso lwebhena lemali ngoba yiyona efuneke iphumelele and kufuneke aba bantu bazophumelele bazilungiselele ixesha lokuhamba njengba iphasanyanga elo xesha akuyangefikeni ngoku kuthetha ukuthi kulesiqalo uba mabephangela idukishe off ungaphangeli okanye ulesine wena uba ngusuphangelayo uyakwazi ukungaphumelela kuleka wena ungiphangeli kusukela ngolesine nolwesihlanu umgqibelo kuse yonke isendleleni isekapa umgqibelo umcawe senza umsebenzi ongasobayo kuba nasekapa then sibuye ukubuya kaloku indlela isekhe njalo sinakwazi ukufika usuke kumela usolabala kwesizwe njengomini usuwonke ekhalibini yonke njengokubantu abaphangeli lanto asanyanga emva kwakaOktoba sawubhekana nindibakakuhle xasibobasenyawathekhaya kaOktoba kwimpela njengelandelaneyo kuyonibeni eKapa sicela ke ngibona ke babalise abantu abanokufumaneka uthatha uvuyeka kuyokuncedisana ke negenge yabantu abakwazi ibhala amagama ukulungiselela indlela yemayelezo ikhulu utata umshe sesimcelile ukuba makaziorganayizele itransport kodwa wathi ufuna alazi na ixesha lifutshane kantakwethu ngokunyangisa kufuneka yonke into esikhona sinikile kodwa itransport ithi abantu abaphumele bani ngaka ke mhlawumbi omnye nomnye abezama umkhanelo behamba ngoba sobetha uqoqile andifuna uyiqoqa sobetha kwiipokotho zethu siyokusebenza umsebenzi khona eKapa sinikezela nje ipoti emishane uba siyelekeleni for ulungiselela ukugqibezela abe befundisi besoloko besalela and iceliwe ikomiti ngenxa yokusukuma kanzima kusebenza kakhulu sigqibelisiwe ukusebenza ngendlela esisebenze ngayo abasheke baba beshekile nabo sayibakisane loo nto ngenye ixesha kodwa indlela esisebenzisa kangayo kakhulu ayikwazi into yoba sikhawuleze sigqibe ngoba abantu siyathetha nabo abalandeli ukunika idiposit okanye ingayibala siye endlini sibuye kusheke abantu abasidayi namanikhona ngoba sibethe ngabantu abaloloko kodwa ke kulo nyaka sigqibelisiwe ukusifundisa amadoda sayiprograma le nto
ngendlela zakusimana lonke oseleyo ayibalibala suphinzile lofana ngoba kulento esisokolisa sayibese sayithetha ke ngaphambi akwenzikhathi kwaba basele ukudlula abantu bazongena ezifundisini nayo lento ndifanele ukuthi ikomiti singeniseleyo izaba ne-programs zokujonga okokuba izinto zenkonzo zihamba ngale ndlela imiselwe loo nto ngoba kaloku abantu banephakanyiswa banexesha lophakanyiswa kwabo azifuna zisindanayo wayesele kwixesha elibekiweyo lokuthi siphakamisane ebhangeni siphakamisele imfundiso siphakamisele entasi siphakamisele ibishop hayi lokuthi safukre nje zonke zonke ngokuthi ikomiti ngenxa yokusokola sibonisene ke saxhasa le nto le izobuya bheka izokubani babani kulungiseke ngefaneleyo ngendlela yakulungisakho ofanele umntu wonke singene ngale ndlela uthixo asinika sikayibona. Amen. Khona umthandazo ngoliphoqa abantu wethu andizoshumayela wonke umuntu ushumayelise sawuthandaza sihlabe iculo singene sisela amanzi ndiyabulela ngayo yonke umsebenzi ethe sahambe wona nenzima nantoni kulelo thixo siphelele wawusukusela asiphele ithandazo wawuqabula ngathona sithandaza
ngokwala mama. Amen, God, amen. Please, I got Babel kanji. Babel kanji.
Ngixhathise ngomntu xa ndisenyuka. Inxathiso ndizayifuna. Hallelujah. Sepele swange ezontumbuza Hey, Ghost.
Hawu baba, hawu Mesiya, hawu umtriniti ongcwele ozukekileyo Nkosi. Sinabavangeli befundisi abaningi ejazi akwangiyakekho nje injalo futhi akuthi ukuba ngoba sifuna ekudibane asinajalo sisa bephinda lokubhelela abantu kuba ngesibambi hayi sebhayilo umuntu konke uzokubhayila ne-right yakho asikela mida ucela yazi lona kuba ngafuthi kuba lawo amkele lawo sebenze naye uzamubona mhlawumbe ngomntu uyazazi ukuthi lapha ekhaya. Amen. Lento inkulu kwamkela ngala kwenu. Asikhayise kakhulu, asikhayise kabantu, sikhayise kakhulu. Hawu baba, iba nabo Nkosi, nabo sisi, bacela umthandazo. Kalian